Studio Benjangahat. Arriva tanin'olo matsiaro ny ategna satria atao masina rô tany mavariany e ny vohitry be tsy misaraka vatra tegna miavaka ilozana mamanegna zama arriva tanin'olo matsiaro ny ategna satria atao masina rô tany mavariany e ny vohitry be tsy misaraka vatra tegna miavaka ilozana mamanegna zama afa migna rô tô masigny mangotitigny rarano masine ilozana mamany tonga batiano ko izanazy tsare ato masine tsara aterizero tsare ato masine tsara amani masine tsare ato masine tsara aterizero tsare ato masine tsara amani masine arriva ny tamatavy olo jiaby manala anazy randevoa rô ame la place anao ka toabe rô tongava aza miafahafa tô masina rô tany magnorandava hôtely maro karazana maro mitsolatsoale takatry ny volanao fa za misalasala arriva ny tamatavy olo jiaby manala anazy randevoa rô ame la place anao ka toabe rô tongava aza miafahafa tô masina rô tany magnorandava hôtely maro karazana maro mitsolatsoale takatry ny volanao fa za misalasala afa migna rô tô masigny mangotitigny rarano masine ilozana mamany tonga batiano ko izanazy tsare ato masine tsara aterizero tsare ato masine tsara amani masine tsare ato masine tsara aterizero tsare ato masine tsara amani masine ambiasa tamatave efaeno eba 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 sengzalaise kabo tamatave tsare ato masine tsara aterizero tsare ato masine tsara amani masine tsare ato masine tsara aterizero tsare ato masine Studio Benjangahat.